الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Nabi Jannah Nabi Hurairah halaman 21 kah? Paatasan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Qala Sayyidi Asy-Syaikh Hasan bin Muhammad Masyab rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abi Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah bersabda, idza jaa Ramadan, apabila datang Ramadan, futihat abwabul jannati, dibuka pintu-pintu surga, wa ghulliqat abwabun nari, dan dikunci pintu-pintu neraka, wa suffidati syayatinu, dan dibelenggu syaitan-syaitan. Jadi kalau Ramadan itu datang, pintu-pintu surga terbukaan. Karena itu kalau ada orang yang meninggal di bulan Ramadan, itu ujar ulama asal ini beriman, itu itu kedudukannya sama dengan orang yang mati hari Jumat di bulan lain. Artinya dosa-dosanya diampuni dan inya selamat dari azab kubur. Pasti ada keistimewaan orang-orang yang meninggal itu di bulan Ramadan, karena pintu-pintu surga itu terbuka, pintu-pintu neraka tak kunci. Kalau ada orang yang ketujuh maksiat meninggal di bulan Ramadan, malahan hari Jumat tak pulang, itu antara dua nih tuh. Bisa inya itu mempunyai sesuatu nang rahasia, nah orang mungkin nggak tahu, hanya Allah nang tahu lawan inya, sehingga Allah ridha kepadanya, sehingga tanda Allah ridha meninggalnya bulan puasa. Ada di beberapa itu dahulu orang ada penyembahyang, ada penyembahyang, tapi meninggal bulan puasa. Ini kisah guru di Gampang, meninggal bulan puasa. Sekalinya napa sifat orang itu penyabar. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab, innallaha yuhibbus sabirin. Ada juga orang ketujuh maksiat tapi meninggal hari Jumat, sekalinya orangnya bakti lawan kawitan. Ada juga orang ketujuh maksiat meninggal hari Jumat bulan puasa, sekalinya orangnya ketujuh mengamalkan salawat. Ada juga orang yang mati hari bulan puasa, bulan puasa hari Jumat, ada lalu kebaikannya. Nah itu mengkhawatirkan itu kalau nang kemungkinan kedua
Allah cabut imannya. Sehingga kadada gunanya lagi mati hari Jumat, mati bulan puasa. Wasufidati syayatinu, dan dibelenggu syaitan. Lalu ada pertanyaan, kenapa masih terjadi maksiat? Nah itu dijawab oleh para ulama. Satu, nang dibelenggu itu syaitan. Tapi ujar ulama, syaitan itu dibelenggu di tempat mananya terakhir. Tuh ada jawaban semacam itu ulama. Misalnya syaitan hatan di awak kita. Pas masuk bulan puasa karena kita juga kadada amalan pengusir syaitan, kadada amalan untuk menjauhkan syaitan dari kita. Haratan kita maksiat bakawan syaitan dah datang Ramadan di situ dipasong. Ada jawaban ulama macam itu ada. Jadi di mana datang Ramadan, syaitan haratan di mana, di situ dipasong syaitannya. Ada jawaban kayak itu ulama. Ada juga jawaban ulama itu artinya bujur aja syaitan dipasong, tapi nya masih kontak saja lawan nafsu kita nang sudah terhubung lawan inya. Sebagaimana dikatakan bulan Ramadan adalah bulan jihad, peperangan. Jihad kalau melawan nafsu. Nah, nafsu ini sudah terlatih selama 11 bulan. Siapa yang melatih? Syaitan. Jadi dilatihnya oleh syaitan 11 bulan itu. Begitu bulan Ramadan masuk, ada apa lagi? Syaitannya ngaran pelatih biar nang dipasung orang. Hanya ada bapak cuma arahkan dari nang pinggir lapangan aja pelatih itu. Iyalah, mau waktu pertandingan maulah pelatih umpat maulah. Ada juga jawaban macam itu. Jadi karena itu orang nang kada bersiap diri dalam menghadapi pertandingan jelas kalah sudah. Karena itu Nabi menyuruh kita bersiap menyambut Ramadan itu mulai Rajab. Mulai bulan Rajab dengan memperbanyak istighfar. Disuruh Nabi puasa sampai-sampai puasa Rajab itu pahalanya sangat besar disebutkan oleh Nabi. Ya Allah, orang nang puasa Rajab itu apalagi nang kawat 3 hari berturut-turut seumur hidup sekali berang gawin itu mun kawati saben tahun bila kada kawa seumur hidup kita suah manggawi nang puasa Rajab nang Kamis, Jumat, Sabtu itu latihan tuh. Latihan. Tampolo bubuh nikam nih belum banyak beban lagi, belum banyak urusan. Gawin itu. Tapi alhamdulillah bubuhan santri ini sudah menggawian lah. Banyak yang sudah menggawi baik putranya, putrinya. Namun yang sudah banyak urusan berat nih tak. Karena apa? Karena nang sudah nang banyak urusan ini mikirakan ini mikirakan itu. Ketika puasa model buntu ada kau berpikir. Nah, ya nang naik darah, emosi macam-macam. Jadi tampulu belum banyak urusan. Itu gawi nang kawa digawi daripada amalan-amalan nang diarahkan Nabi. Dan puasa Rajab itu nang 3 hari Kamis, Jumat, Sabtu itu pahalanya diberi pahala seharinya beribadah 900 tahun. Jadi kalau 3 hari berapa? 2700 tahun beribadah. Tapi itu sepaket nih tuh. Kamis, Jumat, Sabtu. Men sehari aja kada dapat pahala nang sepaket nih tuh.
Dan itu gunanya untuk melatih kita dalam menyambut Ramadan. Sya'ban nih, latihan juga kita, latihan dengan macam-macam amal ibadat. Nah, di antaranya Sya'ban ini kita memperbanyak zikir dan sholawat. Memperbanyak zikir dan sholawat. Nah, zikir itu nang bagus dibaca, zikir Sya'ban itu nang disebutkan dalam kitab Nuzhatul Majalis, dan itu dijadikan wirid. Kalau di Martapura itu sebelum subhanallah subhanallah tuh ada membaca zikir tuh oleh Guru Husin Kadri tuh, ada sidin buat di senjata mukmin tuh, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Itu siapa membacaan itu, kataballahu lahu ibadata alfisanah, Allah catat baginya ibadah 1000 tahun. Wah, luar biasa tuh. Wa maha anhu dzunuba alfisanah, Allah hapus daripadanya dosa 1000 tahun. Wa yub'atsu minal qabri wa wajhuhu kal badri, dibangkitkan dari kubur wajahnya seperti bulan purnama. Nah, kemudian yang terakhir, wa kutiba indallah siddiqa, dan dia ditulis di sisi Allah sebagai siddiq, sebagai wali daripada wali-wali Allah, sebagai kekasih daripada kekasih Allah. Nah, malakan itu habis sembahyang biar sekali ya. Nah, sholawat diperbanyak. Ujar guru sekumpul, Sya'ban adalah bulannya Nabi, sehingga orang-orang yang mengamalkan sholawat di bulan Sya'ban ini banyak nang diangkat Tuhan menjadi wali daripada wali-wali Allah Ta'ala. Banyak orang yang dilantik jadi wali di bulan Sya'ban, sebabnya memperbanyak sholawat kepada baginda Nabi. Nah, jadi kita sebagaimana tahun-tahun sebelumnya juga, insya Allah ketika malam nisfu Sya'ban kita kembali mengamalkan, membaca Dalail Khairat 1 hatam di malam nisfu Sya'ban itu juga. Mulai jam 10 semalam habisnya 12:30 kah? 2 jam setengah aja lah kan sahatam. Apalagi nang imbah nang membaca masuk hanya bebiya membaca masuk membaca nang asmaun nabi, sudah hilang ke alam malakut ini. Nah, hilang ke alam malakut sudah. Begitu berdoa hanyar bangun maja kada kerasaan tontong. Nah, ya ada orang menang guring nih tuh. Wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, idza kana awwalu lailatin min syahri Ramadan, apabila adalah awal malam dari bulan Ramadan, futihat abwabul jinan, dibukalah pintu-pintu surga. Nah, itu kita mengenali keagungan, kemuliaan Ramadan, sekira kita gembira dengan kedatangan Ramadan. Karena dalam kitab Durratun Nasihin disebutkan satu riwayat, man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan nar. Siapa gembira dengan sebab masuknya Ramadan, Allah haramkan jasadnya atas neraka. Gembira aja dengan kedatangan Ramadan, fadilatnya luar biasa. Nah, inilah lalu bubuhan orang-orang tua bahari itu, mereka melihat akan aja kekanakan itu nang beremiannya Ramadan datang tuh, menanamkan gembira dahulu
persiinya, paham lah ikam. Jadi kanak-kanak tuh bila Ramadan tuh gembira dengan persiinya menyambut kedatangan Ramadan tuh persiinya, lalunya alilian bahari itu ada kalau orang menjual alile, ada lah ikam alile lah, dia tahu lagi lah ini, tahu lah alili kambang sarai, burung adit guai-guai. Ada di tay bahari itu di tay alili, ini tahu lagi alit dia alili juga ngarannya apa? Wah ini nama ngarannya apa? Wah ini orang bemarcunan leh, napa marcun tahu lah marcon. Adit kita tahu juga, adit ini luar biasa. Orang Kota Baru kayak kami nih, orang Kota Baru, kota nih deh. Kada kampung baru kada alili kada tahu, marcon kada tahu, wah hebat juga kamu nih, dia tahu di dunia sama sekali nih. Tahu lah marcon tahu lah. Nang timbak ya apa tah? Kenapa orangnya mana apa? Kenapa? Nang kalang itu napa? Kambang api leh. Kambang api itu marcon, ngarannya kambang api itu ya marcon. Bahari ada alili orang berjual. Alili itu jadi bila dicucok api itu nah mau dinang girap-girap diputar-putar tuh gembira menyambut Ramadan persi anak-anak. Jadi orang bahari kada apa-apanya meletakkan itu menanamkan kegembiraan dengan kedatangan Ramadan. Amun sudah tuha kayak bubuhan nikah ini balilian juga manganak nare. Sudah nengaya bulan nikah nih menyambut Ramadan lain lagi persinya dengan memperbanyak beribadat, memperbanyak beramal, itu semangat dalam beribadat itu nang dicari itu nah ada gampang-gampang gembira aja menyambut Ramadan sudah fadilatnya luar biasa. Kalau riwayat di kitab Durratun Nasihin tadi haramallahu jasadahu alan nar. Allah haramkan jasadnya atas neraka. Ayo. Kenapa mati kita gembira dengan kedatangan Ramadan? Pertama, putihat abwabul jinan. Dibukakan pintu-pintu surga. Falam yughlaq minha babun wahidun. Maka tidak dikunci daripada pintu-pintu surga babun wahidun, pintu satu pun kada, pintu yang satu pun kada dikunci-kunci, sabuting-buting pintu aja kada. Dan ini berlaku asyahra kullah, pada sabulanan seluruhnya, pada sabulanan kullah seluruhnya. Kada dikunci, kada ditutup. Jangankan dikunci, ditutup aja kada. Satu. Nang kedua, wa ghulliqat abwabun nari. Dikunci pintu-pintu neraka. Falam yuftah minha babush. Falam yuftah, maka tidak dibukakan minha daripada pintu neraka babun, satu pintu pun. Sabulanan Ramadan itu pintu-pintu neraka itu dikunci. Asyahra kullah, pada bulan seluruhnya. Pada asyahra kullah, sabulanan kullah seluruhnya. Apa nyamannya? Jadi kalau roh orang beriman aja ada cagaran diazab bila mati bulan puasa tuh. Tapi sekali lagi bila beriman. Nah itu. Wa ghulliqat utatul jin, dan dikunci utatul jin yang durhaka dari jin.
Dikunci itu artinya dipasung. Wa ghulliqat, dikunci itu dipasung. Sampai kunciannya di pasungan itu, rantainya itu dikunci, saya kira kada kok dibuka. Tuh, kalau biasanya wanada munadin, berseru oleh orang yang berseru, minas sama, dari langit, kulla lailatin, saban malam, kulla lailah, sepanjang malam, arti di situ. Kulla lailah, sepanjang malam. Nah, ini bedanya Ramadan lawan di luar Ramadan. Kalau di luar Ramadan, seruan ini hanya ada mulai sepertiga akhir, jam 2 ke atas sampai subuh. Nah, kalau di bulan Ramadan itu sepanjang malam. Mulai nang maghrib tuh sudah. Itu mulai malam kalau masuk sudah. Seruan tuh di langit tumbur aja tuh, bunyi-bunyi malaikat yang mengiawi kita tuh. Sekira beramal kulla lailah, sepanjang malam, ilam fijari subhi, sampai terbit subuh. Nang apa seruannya? Ya baghiyal khair, hai pencari kebaikan. Yammim, berhadaplah kamu kepada kebaikan itu. Wa absyir, dan bergembiralah kamu. Yammim itu artinya akbil, berhadap. Yammim nahwal madinah taral anwar. Yammim, berhadaplah kamu ke arah Madinah. Taral anwar, niscaya engkau melihat akan cahaya-cahaya. Yammim itu berhadap artinya. Wa absyir, gembiralah kamu dengan banyaknya anugerah-anugerah Tuhan, banyaknya rahmat, pemberian, kasih sayang. Wa ya baghiya syarri, hai pencari kejahatan. Nangka 7, mencari-cari nang kada baik, mendatangi nang kada baik. Nangka 7, datangi warung jablay. Bulan puasa menjablay aja bisa. Aksir, bertahan kamu. Ampih, aksir, amsik artinya bertahan, ampih artinya. Wa absir, dan lihat olehmu, lihat. Absir, lihat, artinya lihat akibat orang nang berbuat baik. Sekira ikam menuruti orang-orang itu, ampih ikam menggawe maksiat nang kada baik. Lihat akibat orang nang maksiat, nang macam apa hidupnya, macam apa keadaannya, sekira kita kau baampih. Manusia ini kadang-kadang bila kada diperlihatkan hanya mau sadar. Hal min mustaghfirin, adakah yang meminta ampun? Yughfarullah, selagi diampuni baginya. Hal min taibin, adakah nang tobat? Yutabu alaih, diterima tobat atasnya. Hal min da'in yustajabu lahu, adakah dari yang berdoa? Yustajabu lahu, selagi dikabulkan bagi si da'in itu. Hal min sa'ilin, adakah nang meminta? Yu'ta su'lah, selagi diberi su'lahu, permintaannya. Itu saben malam tuh, sepanjang malam pulang, dan setiap malam selama Ramadan. Jadi rugi benar orang-orang yang mensia-siakan Ramadan, rugi benar. Nabi waktu
mau khutbah itu naik tangga pertama, ini 3 tangga nah. Tangga pertama amin ya Nabi. Naik lagi tangga kedua amin ya Nabi. Naik lagi tangga ketiga nih ini 3 tangga amin ya Nabi. Jadi bukan sahabat ini bingung apa Nabi nih amin sampai 3 kali. Setiap sidin naik tangga amin, amin, amin. Tangga mimbar. Tuntung mau khutbah sidin takuni sahabat, wahai baginda napa pianang ba amin itu? Ujar Nabi, Jibril datang lawan aku. Ujar Jibril, Muhammad aku berdoa nah, ikam aminakan. Lalu napa dua Jibril? Ujar Jibril artinya mudahan Allah jauhakan dari rahmat kasih sayangnya seseorang nang batamuan Ramadan lumus Ramadan kada dapat keampunan Tuhan. Mudahan Allah jauhkan daripada rahmat kasih sayang Tuhan. Amin. Naik lagi tangga kedua, berdua pulang Jibril nih. Ya Allah, nah artinya mudahan Allah jauhkan daripada rahmat, daripada kasih sayang Tuhan seseorang yang berisi kawitan atau salah satunya kada bakti lawan kawitan itu kada masuk surga juga inya, padahal jalan ke surga ada, jalan yang mudah ke surga itu ada lewat bakti dan kawitan. Diberi Allah kesempatan nih kawitan ada hidup keduanya atau seikong kada masuk surga juga, itu orang mudahan Allah jauhkan daripada rahmat. Amin ya Nabi. Mudahan Allah jauhkan daripada rahmat kasih sayang. Naik lagi Nabi tangga ketiga, amin pulang. Kenapa? Jibril berdoa, ya Allah mudahan engkau jauhkan daripada rahmat juga nih seseorang nang ketika di sampingnya, di dekatnya ada orang yang menyebut nama kekasih engkau Muhammad, dia akan bersalawat kepada Nabi Muhammad. Didoakan Jibril, sekira jauh daripada rahmat Tuhan. Amin ya Nabi. Rugi orang yang sia-siakan kedatangan Ramadan. Berarti kita belajar ini sekira menyambut Ramadan itu tak lain lah daripada sebelum-sebelumnya, karena kita sudah mempelajari kitabnya. Is'ab ahlil iman biwadhaib syahri Ramadan. Bahari kami belajaran nih lawan pengasuh di Beraba itu. Alhamdulillah mulai awal sampai akhir tamat nah. Jadi Sidin dari Abbasidin dari pengarang Syekh Hasan Masyad. Kira-kira mau dibaca insyaallah sebelum Ramadan tamat aja Bang Nenena. Bila kada tamat kada liburan Bang kita. Walillahi azza wa jalla, dan bagi Allah azza wa jalla, inda kulli fitrin, ketika tiap-tiap berbuka, min syahri Ramadan, dari bulan Ramadan, kulla lailatin, saban malam, utaqa'u minan nar, orang-orang yang merdeka dari neraka, situna alfa, 60.000. Artinya bila hendak berbuka itu jangan kada dibaca asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Itu yang diajarkan Nabi kan semalam dah. Jangan mahadang berbuka tuh kayak orang wayah ini ngabuburit, berjalanan, cuci mata, jauh daripada sunnah. Jauh daripada sunnah. Mahadang buka kamu manakah berjalan. Jurangan mahadang buka tuh
Bamalan. Karena bila nang waktu berbuka itu Allah memilih orang-orang yang cagaran bebas dari api neraka, artinya orang tuh sudah tertulis ahli neraka berkat inya meminta lawan Tuhan saya kira bebas api neraka Allah bebasakan. Mun kaya kita nang kada tahu menahu nang ini apa minta kada lawan Tuhan gawian maka maksiat. Faidza kana yaumul fitri apabila adalah hari raya fitrah. Faidza kana yaumul fitri maka apabila adalah hari raya fitri. A'taqallahu memerdekakan Allah mithla ma a'taqa seumpama yang telah dia merdekakan fi jami'i syahri pada sepanjang bulan 30 marratan 30 kali Sittina alfan 60 ribu 60 ribu kan sama laman 60 ribu. Maka ketika hari raya fitri itu kali 2 tuh kali 2 nang sapanjangan itu artinya nang apa bukan kali 2 dikaliakan oleh Tuhan pulang jumlahnya 60 ribu tuh kali sebulan berapa? 60 ribu sama laman 60 ribu sama laman sudah 60 ribu itu sama laman kali sebulanan berapa? Berapa? Kali sebulan 6 kali 3 berapa? 118 lah berarti 1.800 kah? Saya 1.800.000 lah ya kah? Kan 60 ribu sama laman ya lah berarti kalau sebulan berapa 1.800.000 ya kada itu sebulanan 1.800.000 itu sabulanan. Nah ketika hari fitrah Allah kaliakan pulang itu tuh Allah kaliakan pulang artinya apa nang Allah kaliakan dari 1.800.000 tuh Allah merdekakan pulang 60 ribu per 30 hari tadi pulang. Berarti itu berarti kali 2 tuh berarti 1.800.000 tuh kali 2 kali 2 tuh 1.800.000 tuh dikaliakan 2 tuh itu pas malam hari raya. Berapa berarti tak? 33 juta ya kah? 3 juta berapa? Kali 2 berapa dah? 3.600.000. Jadi kaliakan 2 bang. Begitu malam hari raya tuh Tuhan dengan anugerahnya dengan kasih sayangnya memerdekakan pulang. Jadi sama lama tuh 60 ribu aja asal sampai sebulan. Dikaliakan Tuhan pulang daripada pemurahnya Tuhan daripada kasih sayang Tuhan. Karena itu tugas kita itu sebenarnya apa? Mencari kasih sayang Tuhan, meminta maras Tuhan, itu aja. Mudahan Tuhan sayang lawan kita, mudahan Tuhan ridha lawan kita, itu aja. Qala al-Hafidz al-Munziri rawahu al-Baihaqi wa huwa haditsun hasan la ba'sa bi fil mutabi'at. Al-wa'idu syadid ancaman yang bersangatan alaman aftara atas orang yang berbuka syai'an itu sehari itu aja pahamannya syai yauman berbuka sehari aja nah min ramadhana dari bulan Ramadhan li ghairi udhrin tanpa uzur. Orang nih kadada uzur buka puasa kadada uzur lah kadada uzur nang dibenarkan syariat uzur nang dibenarkan syariat amun garing tu uzur secara syar'i
bebinian nang betianan uzur secara syar'i nang betianan tuh. Nah cuma yang ngatakan bini nang betianan itu inya boleh kada puasa. Inya boleh kada puasa. Nah imbah baranak tuh ada perincian hukum binian nang betianan bahkan nang menyusui. Jadi binian tuh betianan beratnya puasa boleh buka tuh uzur. Atau binian nang menyusui di awak, artinya ngaran makanan itu jadi susu, nah anaknya belugut menyusu, nah jadi setumat lapar, binian nang menyusui boleh juga kada puasa. Lalu apa hukumnya binian itu imbas sudah hilang uzurnya tuh? Nah apa hukumnya? Macam apa? Nah ketika membayari hari-hari nang kada puasa tuh, ini ada perincian nih tuh. Apabila bini-bini itu nah, inya alasan kada puasa karena mengkhawatirkan dirinya seorang, maka bila sudah beranak atau bila sudah ampih menyusui kawainya puasa itu cukup diqadha puasa saja. Tapi dengan catatan alasan inya kada puasa itu karena mengkhawatirkan akan dirinya seorang. Aku nih amun aku puasa aku berbahaya awak aku nih. Aku nyanang lucut kada tahan aku bisa garing bisa anu. Nah bila alasan tu dirinya seorang cukup diqadha puasanya. Aku nih bila puasa aku kada tahan kada sanggup garing saku aku karena makan 2-3 piring sahur misalnya, tapi dapat anaknya belugut 2-3 jam menyusu lapar aja pulang. Bisa garing aku. Nah berarti nang dikhawatirkan dirinya seorang tuh biniannya, maka cukup diqadha puasanya. Tapi kalau alasan kada puasa itu mengkhawatirkan si anak, aku ini puasa sanggup aja ujar si bebiniannya. Cuma kasihan anakku dalam parut. Anakku dalam parut nih kasihan ini karena bisa kurang gizi, kurang asupan. Nah, artinya yang dikhawatirkan itu bukan dirinya tapi anaknya. Aku ini puasa sanggup aja, tapi kena ujar si bina namanya nyusui ini juga. Tapi bila aku puasa kasihan kena banyu susuku bisa masak, anakku bisa garing. Artinya yang dikhawatirkan itu bukan dirinya tapi anaknya. Maka itu bebinian itu wajib puasanya diqadha bila kawa sudah toh, dan wajib bayar fidyah seharinya 1 liter beras. Binianai ngetakan toh, pahamlah. Jadi bila nang dia bagi laki-laki ini bukan perlu kamu kan cegaran bebini, anda ada bebini. Nah, itu gunanya tahu dihukum. Ini kamu melajari bini kamu. Tahu bebini aja. Melajari bini kada bisa. Bosan mau ulah anak saben malam. Ini ancaman yang bersangatan atas orang yang berbuka syai'an ay yauman sehari dari Ramadan tanpa uzurna. An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, lihat ujar nabina, man aftara yauman, barang siapa berbuka sehari buka, min Ramadhana dari bulan Ramadan, min ghairi rukhsatin dari ketiadaan rukhsah, kadada keringanan,
kadada keringanan syariat tuh kadada karena uzur apa dari ketiadaan rukhsah ai ketiadaan uzur wala maradhin dan ketiadaan garing. Amun rukhsah tu uzur tu masuk uzur rukhsah tu keringanan uzur nang meringankan rukhsah toh uzur nang meringankan seperti napa musafir yalah musafir tu rukhsah nita atau pekerja-pekerja berat nang kadada gawian lain ninya kasihan makanya mengongkosi anak bini itu dalam kitab Rahmatul Ummah fi Ikhtilafil A'immah itu disebutkan rukhsah juga ini kasihan tukang-tukang nang begawi harian anak bininya bilanya kada begawi makan apa, buka puasa macam apa. Akhirnya ben tukang-tukang ninya begawi hari panas seorang papanasannya hari itu keluar pada rumah aja kulir. Tapi lihat tukang-tukang nih siang naik ke atas bangunan. Apalagi tukang aspal, apalagi kamu lihat tukang aspal itu memperbaiki jalan jagaran hari raya. Sian hari panas bulan puasa kada begawi katia nang itu aja nang diharap gawian akhirnya napa si tukang-tukang pekerja-pekerja berat ini kada puasa inya buka inya kasihan itu rukhsah kita kada kawa wow tukang kada puasa menyambati mahina ini rukhsah tapi ini wajib dikaba karena di saat nang lapang kawa bayari tunggal gematan kita jangan memandang hina jangan mempunis inya bersalah nang mahandaki inya itu sebagai pekerja berat itu Allah Ta'ala juga mun kadada bubuhannya tuh ayo jalan rusak jalan paringin nih rusak kan sudah juga jalan bungin nih rusakan juga pada bahasa orang anak berenang usah tapar anak di jalan nih nenek jadi dalam kitab itu disebutkan orang yang pekerja berat itu itu ada rukhsah mereka untuk buka. Jadi nang kita bicarakan nih orang yang buka ada rukhsah, ada keringanan, ada garing. Maka ujar Nabi orang yang berbuka walau sehari di bulan Ramadan ada rukhsah, ada garing, ada uzur syar'i lam yaqdi anhu kada membayar anhu daripada sehari nang buka nito saumud dahri kullih puasa sepanjang tahun ad-dahri kullih puasa satahunan pol nah itu kan saumud dahri kullih puasa satahunan kullih pol wa in shamahu sekalipunnya puasa akan satahunan itu satahunan puasa untuk menutupi dosa gara-gara puasa nang gara-gara kada puasa nang sehari itu ditutupi lo puasa satahunan kada tutupi paribasanya toh menurut yang sudah maksiatnya puasa Ramadan aja pacah apalagi puasa di bulan lain. Ini kisahnya nih orang nih hendak memperbaiki diri lah nya kada puasa sehari lalu nya hendak menutupi nang sehari itu puasa setahunan kada tertutupi
Sekalipun ini puasa kada tertutupi daripada beratnya tuh. Ada tertutupi. Jadi nang diharap tuh rahmat Tuhan, bang lagi ampunan Tuhan, bang lagi. Nang diharap tuh Tuhan maampuni, Tuhan merahmati, itu bang lagi. Wa Nabi Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina ana naimun, ujar Nabi, ketika aku guring. Baina ana naimun, ketika aku guring. Atani, datang akan aku, rajulani, dua orang nang berbentuk laki-laki. Ini malaikat tapi berbentuk menyamar seperti laki-laki, datang kepada Rasulullah. Fa'akhadha, maka memegang kedua laki-laki tadi. Malaikat padahal tuh cuma menyerupai laki-laki. Fa'akhadha, maka memegang kedua laki-laki itu bidhab'ayya, dengan dua lengan bagian atas. Dhab'ayya, dhab'a itu dibuang anunya. Nah, karena itu beda kepada aja dhab'ayya, asal dhab'aini karena beda kepada ya mutakallim, lalu nunnya dibuang. Tatamulah ya dua ya dengan ya, lalu bidhab'ayya. Itu tasniah nih tah. Memegang keduanya bidhab'ayya. Dhab'ayya ini dua lengan bagian atas. Tapi tasniah berarti dua lengan bagian atas. Ini nah. Ini lengan bawah, ini lengan atas. Nah, ini lengan. Jadi dipegang oleh malaikat. Nabi itu dipegang oleh malaikat. Nah, saya memegang di sebelah sini, saya membelah sini. Ini lengan atas. Fa'ataya bi, maka ataya itu mendatangkan keduanya, artinya mendatangkan, artinya membawa. Fa'ataya, maka membawa keduanya, bi, denganku, jabalan, ke satu gunung, wa'ran, nang sulit. Nah, tapi bagi malaikat itu ada bapak terabang. Bagi malaikat bawa ke satu gunung nang wa'ran, nang sulit, nang labat di kita anunya ngalih di daki. Cara malaikat itu membawa ke atas terabang mudah. Tapi malaikat tadi kada membawa terabang bang. Faqala, maka berkata kedua malaikat tadi, is'ad, naik olehmu. Faqultu, maka aku berkata, ujar Nabi, inni la utiquhu, sesungguhnya aku kada mampu akan naik itu. Ada kau aku ujar Nabi. Dibawa ke gunung yang sulit didaki. Malaikat, naik wahai Rasulullah. Nabi, aku ada kau naik. Faqala, maka berkata keduanya, anna bacanya, inna bacanya. Faqala, maka berkata inna bacanya, lain anak. Inna, sesungguhnya kami, sanusahhiluhu, selagi kami permudah akan naik itu, laka bagi engkau. Kami kena memudahkan, membantui. Akhirnya ngaran dibantui oleh dua malaikat, ngali-ngali diangkat melalui malaikat. Menha. Pas itu maka naik aku di Nabi. Hatta sehingga idza kuntu, apabila adalah aku, bisawail jabali, pada pertengahan gunung. Idza, tiba-tiba, bi aswatin syadidatin, dengan suara-suara yang bersengatan. Dengan suara-suara yang menyeramkan. Faqultu, maka aku berkata, mahadhil aswatu, apa ini suara-suara yang begitu memprihatinkan, begitu menyeramkan, lolongan-lolongan. Qalu, berkata malaikat,
hadza wa'u ahlin nar, ini adalah wa'u ahlin nar, teriakan-teriakan penghuni neraka. Wa itu artinya siyah, siyahu ahlin nar, teriakan penghuni neraka. Tsumman talaqa bi, kemudian pergi malaikat bi, membawa aku ke tempat lain pula. Faiza ana, maka tiba-tiba aku, ujar Nabi, biqaumin, dengan satu kaum, muallaqin, nang digantung, bi'araqibihim, dengan araqibihim. Araqib itu artinya urat di atas tumit. Jadi basungsang ini tumit, kalau nah tumit ada urat di atas tumit itu tuh araqib. Jadi digantung. Jadi kepala ke atas, kepala ke bawah, betis ke atas. Nah dipasung di tumit itu. Nah araqib tuh ya tumit. Sebenarnya araqib itu artinya uratnya, urat yang ada di atas tumit tuh araqib. Jadi gantung di tumitnya tuh bang. Nah, tumit itu nang di belakang itu tumit nggak ada. Kalau tumit tahulah, tumit. Nah ini tumit, nah kalau ada tahu di tumit orang kota baru nih. Mu'allaq, mana kitab mana? Hilang kah? Hah? Kada dapat? Hah? Ada nukar? Umaylih, alim. Kenapa ada nukar? Nukar HP kau ha? Mu'allaqin, digantung, bi'araqibihim, di urat di atas tumit mereka. Hanyar pulang kan itu berarti basungsang dah. Musyaqqaqatan asdaquhum, disubik asdaquhum, sisi mulut mereka. Kan basungsang sudah. Hanyar nih nan asdaq itu sisi muntong, nah ini asdaq nah. Rabit nah. Wah, sadis ini nih. Maka disungsang orang. Hanyar nah ini rabit nah. Rabit, dirabit orang nih. Kenapa ngerang nih toh? Ya ini nang muntung nang kada puasa nih. Orang puasa ini mau makan. Orang puasa ini mau makan, tapi bulan Ramadan bang. Uzur kada, nang apa kada. Nah, ini murutnya dirabit orang. Nah, luka sedikit gen sini berasa. Ini dirabit orang. Tasilu asdaquhum, mengalir asdaquhum, sisi mulut mereka daman darah. Qala, berkata Nabi, qultu, kutakuniai, malaikat membawa aku tujuh Nabi, man haula, siapa mereka itu, siapa marasnya? Qala, berkata malaikat yang tukang bawa nih, alladzina yuftirun, mereka nang yuftirun, berbuka, qabla tahillati saumihim, sebelum waktu berbuka puasa mereka. Tahillah itu artinya waktu berbuka, waktul iftar. Jadi alladzina yuftirun, orang-orang yang berbuka, qabla tahillati saumihim, sebelum waktu berbuka puasa mereka. Belum lagi buka, ini sudah buka. Hanyar juhur sudah makan. Nah, ya nang ada puasa deh. Yang dianggap remeh. Jadi orang-orang nang ada puasa tuh kena, ya Allah, dirabit, muntung tuh dirabit.
An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala Hammad bin Zaid la a'lamuhu illa qad rafa'ahu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ural islami tali Islam wa qawaiduddin dan tihang agama salasatun tiga alaihinna atas nang tiga itu ususul Islam pundasi Islam man taraka wahidatan minhunna barang siapa meninggalkan satu dari nang tiga fahuwa biha kafirun maka dia dengan sebab bahwa maka dia yang meninggalkan tuh biha dengannya dengan sebab nang satu nang ditinggalakannya toh kafirun kafir halalud dami halal darahnya halalud dam itu halal darah untuk dibunuh. Yang pertama syahadatu alla ilaha illallah syahadat itu jelas itu sepakat bila orang ada bersyahadat kafir. Wassalatul maktubatu sembahyang nang diwajibkan. Dan itu 70 sahabat berfatwa orang yang ada sembahyang itu kafir. Tapi kasininya imam-imam mazhab beda pendapat. Kalau Imam Ahmad bin Hambal jelas punya bila orang ada sembahyang kafir. Kalau Imam Syafi'i masih ada perinciannya. Kalau orang tuh ada sembahyang karena kulir saja disuruh tobat oleh penguasa agarnya sembahyang. Bila kada tobat, nah itu halal darahnya tuh dibunuh tuh. Tapi tetap diperlakukan seperti kaum muslimin, dimandikan, dikafani, disembahyangi dan dipatak di kuburan kaum muslimin. Karena kulir. Tapi bilanya tuh ingkar dengan kewajiban sembahyang, bahkan betamat sembahyang, maka itu ditangkap, disuruh tobat, kada mau je tobat, kada mau jual tobat nih, maka dibunuh dan haram hukumnya disembahyang itu haram. Dan kada boleh dipatak di kuburan kaum muslimin karenanya dianggap kafir. Nah, jadi ada perinciannya dah. Nah, wasaumu Ramadan dan puasa Ramadan ini khilaf, puasa Ramadan ini khilaf. Nah, ada sebagian mengatakan bila kada puasa marga kulir saja itu maksiat dosa besar. Tapi bila ingkar dengan kewajiban Ramadan, nah itu sepakat ulama itu kafir. Tapi kalau kulir saja, kenapa kada puasa kulir? Itu khilaf ulama sebagaimana disembahyang tadi. Qala al-Hafidzu al-Mundhiri rawahu Abu Ya'la bi isnadin hasan wa fi riwayatin man taraka minhunna wahidatan siapa meninggalkan daripada nang tiga itu siapa meninggalkan daripada nang tiga itu wahidatan sabuting aja tinggalkannya bahwa billahi kafirun maka dia dengan Allah kafir wala yuqbalu dan tidak diterima minha daripada wala yuqbalu dan tidak diterima wala yuqbalu dan tidak diterima ya kan tidak diterima minhu daripada itu orang lah wala yuqbalu minhu dan tidak diterima minhu daripada orang itu sarfun ibadah wajib wala adlun kada diterima juga adlun ibadah sunat wa qad halla dan sungguh halal damuhu darahnya wa maluhu dan hartanya untuk dijadikan ghanimah untuk dijadikan rampasan sagan kas negara negara nama ambilnya halal darahnya negara nang menghukum matinya halal hartanya negara nang mengambil hartanya untuk dijadikan kas negara kadanya nang orang kada sembahyang bunuh kada itu bang
Adit kada sembahyang, bunuh misalnya. Ada boleh nih tuh. Harus negara nama membunuhnya. Namun kada sembahyang, tapi adit ini penyembahyang orangnya. Nah, walaupun dengan kantuk yang luar biasa aja adit ya Allah, tapi penyembahyang. Biar mengantuk lidit tapi sembahyang luar biasa, masya Allah. Maja'a fi kafarati Ramadan. Bab selanjutnya sesuatu, maksudnya riwayat hadis ja'a yang mendatang fi kafarati Ramadan, tentang kafarat di bulan Ramadan. Kafarat ini karena karena pelanggaran berat seperti berhubungan laki bini. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu beliau berkata, bainama nahnu julusun, manakala kami julusun dudukan, indan Nabi sallallahu alaihi wasallam di sisi Nabi, id tiba-tiba ja'ahu rajulun, datang akan Nabi seseorang. Faqala, maka berkata si rajul itu, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, halaktu binasa ulun, celaka ulun. Qala, berkata Nabi, malaka, napa gerangan engkau ne? Napa ikam ni Nabi kayak itu besar, celaka ulun, binasa ulun. Napa ikam ni Nabi? Datang celaka ulun. Nabi ada dudukan pun sahabat. Untungnya orang baharilah, napa-napa datang wadah Nabi. Untungnya pun sahabat dudukan lawan Nabi. Ini si laki-laki ini datang Nabi aja. Celaka ulun Nabi ya. Qala, berkata si laki-laki, waqa'tu ala imraati, mensetubuhi ulun, ala imraati, atas bini ulun. Ulun manggauli bini, wa ana shaimun, dan ulun haratan puasa di bulan Ramadan nih. Rupanya nang apakah? Hartan bulan puasa matinya jangan tapi hendak nang memancing-mancing kalau satrum habis. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkata Rasulullah, hal tajidu raqabatan tu'tiquha a'taqa yu'tiqu. Bacaannya, hal tajidu, apakah engkau mendapati raqabatan, satu budak, tu'tiquha, yang engkau merdekakan akan budaknya itu. Ujar Nabi, ikam adalah besi budak. Nah, ikam merdekakan itu kafaratnya toh. Itu kafaratnya. Jadi bila mensetubuhi bini di siang Ramadan, puasanya batal dan wajib bayar kafarat. Kafarat pertama, memerdekakan satu orang budak. Ada lagi besi Nabi. Qala, berkata si laki-laki, la, dede besi Rasulullah, enggak ada kawan nukar budak. Ada kawan nukar budak Rasulullah, jangankan nukar budak, segan memerdekakan, nukar bersejang alih. Ini miskin tapi wani melanggar ini. Sahabat nih, lucu juga sahabat nih. Qala, berkata Nabi, fahal tastati'u an tasuma syahrain mutatabi'ain. Menikam kada besi budak jan Nabi. Fahal, maka apakah tastati'u ikam sanggup an tasuma
bahwa engkau puasa syahrain 2 bulan mutatabi'aini berturut-turut keduanya. Kam kaulah aja Nabi puasa 2 bulan berturut-turut. Umar Rasulullah ulun nang sabulan aja gen tagawi bini siang. Ini ulun 2 bulan berturut-turut ada sanggup ulun Rasulullah. Nang sabulan aja ulun talanggar apalagi 2 bulan berturut-turut. Arti 2 bulan berturut apa? Sebulan 30 hari berarti 2 bulan 60 hari toh. 60 hari misalnya sudah nang hari ke 57 misalnya pacah sehari biasa mulai awal pulang. Ada sanggup ulun Rasulullah? Ayo aja Nabi. Qala berkata Nabi, sahabat sudah lah, ada sanggup sudah. Qala la, ada sanggupnya sudah. Qala berkata Nabi, fahal tajidu, maka apakah tajidu engkau mendapati, artinya ikam mampu, artinya it'ama sittina miskina, memberi makan 60 orang miskin. Saikung orang miskin salitar mun bae simut nabawi itu mun bae simut nabawi 1 mut itu 1/2 liter lebih kurang pada salitar karena kada di bae simut itu pasakan salitar. Jadi saikung orang salitar berarti kalau 60 orang miskin berarti 60 liter tuh. Ada lagi kam bae beras 60 liter. Saya kong orang miskin salitar dijulungi. Itu kafaratnya. Bila kada kemerdekaan budak, puasa 2 bulan berturut-turut, atau beri makani 60 orang miskin, saya kong semiskin itu 1 liter. Qala berkatalah, kada sanggup ya Rasulullah makan sehari-hari gini ya apa kaulun aja. Qala berkata rawi, qala rawi yaitu Abu Hurairah. Ini artinya orang apa artinya deadlock orang menyambut bahasa deadlock. Takang. Sisana apa? Nabi memberi memadahin nih kada kawannya kada budak merdekakan ada sanggup. Kam puasa 2 bulan kada kawa. Ikam nyanyi kalau bersedekah 60 orang miskin memberi makani saikung saliter beras. Caka di Indonesia ini beras tuh di Bandung beras. Jadi 60 liter saikung orang seliter kaulah ada sanggup juga. Ranai sih. Pamakasa maka berdiamlah si laki-laki itu. Makasa itu diam nang lawas. Kada nang diam takang satu mat kada tegena nih. Apalagi Nabi ini sambil menghadang turun wahyu juga nih. Mungkin nang 1/4 jam, mungkin 1/2 jam. Kada ada sambungan pembicaraan dulu nih. Tapi nya berdiam aja di sisi Nabi. Famakatha maka berdiam si laki-laki itu. Maka satu zamanan tawila berdiam zaman nang lawas. Kada nang 1 menit 2 menit kada. Mungkin Nabi kada lagi menursakan itu mungkin lawan berbicara yang lain kah juga itu kan Nabi di sekitar bukan sahabat nih. Tapi si laki-laki diam aja menghadang keputusan Nabi. Maka berdiam si laki-laki itu indan Nabi di sisi Nabi. Fabainama nahnu ala dzalik maka ketika kami atas demikian itu utiyan nabiyyu didatangkan akan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi'arakin dengan 1 keranjang pihi pada keranjang itu tamrun tamar. Nah kan makanan orang Arab tamar, amun kita Indonesia itu beras. Kalau makanan di Arab tamar ada, gandum ada. Kalau Nabi itu tamar tuh ada nang 3 bulan Nabi itu tamar aja nang dimakan lawan banyu putih. Nah, didatangkan kepada Nabi dengan arak itu keranjang. Lain arak tuh, jadi kalau arak itu ada artinya paluh, ada artinya apa? Kalau irkun itu urat,
Jadi hati-hati membaca kitab tuh. Arak itu di sini maksudnya keranjang. Keranjang itu dari daun kurma. Daun kurma diayam jadi keranjang. Bahasa Arabnya arak. Nang bisa memuat 15 gantang. Jadi arak itu keranjang dari daun kurma nang bisa menampung 15 gantang kurma. Jadi amun nang sagantang aja lain arak masih sebutannya. Lain arak. Nah, sagantang itu sama dengan 4 mut. 4 mut. Maksudnya di rumah tuh ada mut nabawi, ada juga gantang nabawi, ada. Aku ada biasa tuh. Dan itu ada ijazahnya. Mut nabawi ada an nabawi ada juga. Jadi bil fitrah tuh bila hendak pakai mut itu 4 kali membuat 4 kali sagantang kan bapitrah itu sagantang. Sagantang bapitrah tuh. Jadi sagantang apa? Sagantang ukuran Nabi itu sama dengan 4 mut. Jadi 4 kali itu samut tuh. Jadi hendak sang sekalian ada juga, gantangnya ada juga. Jadi sekali aja menumpah. Dibuat ke gantang itu. Hendak nang dubul pahalanya itu tuh pakai mut dahulu, loro ke gantang. Loro ke gantang. Jadi 4 kali hibak gantang tuh buat ke plastik. Jadi mut nabawi tapakai, sak nabawi tapakai. Ada bahari tahun dulu kah bejasah mut nabawi itu. Bunikam sudahlah bejasah mut nabawi. Ada dah kah? Ada dah lah. Ada dahnya lagi. Mut nabawi itu bagusnya itu ikam bapitrah itu memakainya itu. Jadi saya kira ikam, jadi waktu menakar fitrah itu ikam ingat lawan Nabi nih. Dengan ini Nabi berfitrah, itu aja sudah ikam mutabah lawan Nabi sudah. Maka itu yuhibbukumullah, Allah cinta lawan kita karena kita mengikuti Nabi. Wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah ampuni dosa-dosa kita. Itu hanya menakar fitrahnya aja sudah membuahkan kecintaan Allah, sudah membuahkan apa? Keampunan Allah. Jadi aku berfitrah pakai itu terus. Dan ada sanad ijazahnya ada. Bila hendak kalau ikam takuni pang guru jidan kah atau siapa nang kau menyiapakan tak. Kalau ada di online kah takuni siapa nang kau menyiapakan kita bejasahan sebelum libur Ramadan nih. Nanya tuh bukan tahasus nah hendak lulusan ini nah. Insyaallah juga diberitahu dahulu insyaallah habis nisfu itu santri-santri tahasus dan santri kelas 6 mungkin diikut serta akan kena untuk latihan metode tilawati. Nah, saya kira bulan ini ada sertifikat kalau boleh kena diminta orang mengajar kamu sudah ada sertifikat tilawati itu sudah ada. Itu kalau di luar kamu bayar 300 ribu saya orang bayar dah. Jadi kalau ini pondok nang menyiapkan jadi pondok nang membayar gurunya tuh. Gurunya didatangkan ke sini kena untuk melatih buah nikam program tilawati. Jadi ibarat aku nih mau usahakan benar saya kira lulusan bungin ini bujur-bujur siap terjun ke masyarakat tuh. Memandi mayat diumpatakan latihannya, menghutbah diumpatakan latihannya. Ini nah program tilawati nih.
Itu punduk nang membayarinya kayaknya. Paling-palingnya buhan kan bila hendak nukar kitab tilawatinya aja. Kalau nang memberi daripada pelatihnya itu punduk kayaknya. Dan kada semalam kada sehari kada paling cuma 2 hari kah. Maka kebanyakan tamatan punduk ini kebanyakan mau ditakajut-kajut inya. Aja dasar nang Allah Ta'ala anu kebanyakannya kada siapnya terjun ke masyarakat tuh kada siap takajut-kajut. Jadi imam kadewan nih, Bilal kadewan nih. Jadi akhirnya jadi anggapan masyarakat tuh lalu stigma tentang alumni punduk nih lalu akhirnya kurang bagus, sia-sia mengaji itu aja. 7 tahun di pesantren gak ada nama-nama. Oh jarang. Jadi akhirnya malahan, nah untuk artinya apa? Antisipasi. Memang kada berataan alumni pondok itu jadi penceramah, jadi dai, tapi paling itu jadi ulama. Ulama tuh biar kada penceramah tapi ulama, innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Hanya senang takut on Allah tuh dari hamba-hambanya ulama. Jadi apapun ikam. Tapi ikam takut lawan Allah. Ulama nang dibungkus, nang disembunyikan dengan bungkusan yang lain. Jadi pedagang, ulama nang pedagang. Jadi insya Allah tapi waktunya sampat juakah ini sudah pan diurus nih. Artinya diikut sertakan BLK kah, balai latihan keterampilan kah? Sudah didaftarkan juga santri-santri bungin nih. Nang hendak lulus, kamu nang di bawah nih fokus mengaji aja dulu ikam. Jangan mikir hendak kawin dulu. Aditai. Kayak santri putri karena kursus menjahit karena sampai karena insya Allah dari Pemda ada hendak menyiapkan pelatihnya didatangkan ke pondok lawan mesin-mesin jahitnya, kursus memasak karena kokinya yang ditenangkan misalnya kan segenap aja paling tidak memasakkan laki, jadi laki tambah sayang. Nah jadi ketika diam tadi tiba-tiba Nabi didatangkan, artinya diberi orang dengan sakaranjang berisi tamar. Jadi 60 kilo isinya tuh 60 liter, cakai selo 60 mut. Nah disinilah lalu hukum fikih itu nang salitar baras itu tuh. Karena arak itu muatnya 15 gantang. Sagantang tuh 4 mut. Berarti sama dengan 15 gantang sama dengan 60 mut. Ya kada? 15 kali 4 berapa? Hah? 15 kali 4 berapa? 60. Nah inilah nasnya dalilnya. Artinya memberi makan itu salitar beras 1 mut tuh kita genepakan bagi nang kada isi mut itu liter. Jadi 60 liter. Saya hitung orang miskin 1 liter. Ujar Nabi, faqala maka berkata Nabi, aina sailu, mana nang betakun tadi je Nabi? Mana nang betakun tadi? Nang betakun napa solusinya tagauli bini siang Ramadan memerdekakan budak kada kawa, puasa berturut-turut 2 bulan kada kawa, memberi makani 60 orang miskin kada kawa juga seikung salitar. Mana nang betakun tadi je Nabi? Qala berkata si laki-laki itu anak ulun Rasulullah.
ulun. Qala berkata Nabi, naja Nabi, khudh, ambil ulihmu, khudh, ambil ulihmu, hadza ini, ambil ini nah. Fatasaddaq, maka sedekahkan ulihmu bihi dengan ini. Naja Nabi, apalagi Nabi itu. Begitu Nabi itu dapat nang ini pas benar juga. 60 gan 60 mut nih, 60 mut tamar nih. Cara kita beres di sini. Jangan Nabi ambil ini, sedekahkan sebagai kafarat bagi ikam. Nabi nang mana, masya Allah, Nabi sayangnya lan umat. Mbah ni dupang lucunya, faqala ar-rajulu, maka berkata si laki-laki ini tuh, a'ala afqara minni ya Rasulullah. A'ala, apakah ala afqara, atas orang yang lebih pakir, minni, daripada ulun ya Rasulullah. Ulun ini bersedekah 60 mut tamar ini kepada orang yang lebih pakir kah dari ulun wahai Rasulullah? Kepada orang lebih pakir banyak, cuman yang lebih pakir dari ulun kah ya Rasulullah? Fa wallahi, maka demi Allah Rasulullah, lucunya bun sahabat nih. Fa wallahi, maka demi Allah, ma baina labataiha, tidak ada baina labataiha, antara dua tapal batas Madinah. Labataiha itu dua tapal batas. Nah, ini Madinah. Madinah ada batas di timur, batas di barat. Demi Allah tidak ada antara dua tapal batas Madinah. Ha itu kembali kepada Madinah. Ha itu kembali dhamir kepada Madinah. Tidak ada antara dua tapal batas Madinah ahlu baitin, keluarga, afqaru, nang lebih pakir, min ahli baiti, daripada keluarga ulun. Ulang. Ulun Rasul paling pakir. Artinya tamar sikit ulun aja. Nah dia tuh pulang. Seorang yang melanggar, seorang yang mengambil anunya pulang. Mendengar itu Nabi sariklah. Fadhahika Rasulullah, tertawa Rasulullah. Tertawa Nabi, bukan senyum lagi. Nabi itu jarang tertawa. Jarang tertawa Nabi itu, hanya kana dhihkuhu at-tabassum. Nabi itu kebanyakan tertawa sidin itu kurehing. Kurehing itu artinya bibir berkembang, gigi kada kelihatan, orang kurehing. Tapi ini kejadian ini Nabi itu tertawa. Hatta badat anyabuh, sehingga nampak gigi sidin. Sampai kelihatan gigi Nabi tertawa. Tertawa sidin, lucunya sahabat sidin ini. Jadi Nabi sedekahkan, kemanakah kan? Orang miskin. Tapi orang sahabat ini pintar dia orangnya. Nang paling miskin kan Nabi disedekahkan. Ulun nih, paling miskin udah orangnya aja. Tsumma qala, kemudian Nabi berkata, at'imhu, beri makani olehmu, ho akan ini tamarne, ahlaka, keluarga engkau. Aja Nabi sudah segan nikam sekeluargaan sudah aja Nabi. Jadi dalam ini hadis menunjukkan sebagian ulama Syafi'i berpendapat bahwa ini hadis pahamannya dalla hadzal hadis ala suqutil kafarah bil i'sar al muqarin disababi wujubiha. Artinya ujar ulama, ini mazhab Syafi'i ini salah satu daripada pendapat dari mazhab Syafi'i bahwa kafarat itu akan jatuh, akan gugur. Artinya gugur itu kada wajib lagi dijalankan kalau ada kesusahan semacam tadi. Kalau orangnya bujur-bujur susah, bayar kada kawa, makan aja mayu sehari-hari, apa? Jadi gugur. Menang zaman bahari itu kan Nabi ada tuh memberi sekalinya sagan keluarga seorang juga. Jadi kalau kada kau bayar, apa lagi? Tubat ke Allah Ta'ala lagi
Dan kafarat itu gugur kalau memang susah untuk membayarinya. Itu ada satu pendapat dari lingkup mazhab Syafi'i. Jadi Islam itu indah, Islam itu kadang ngalih, Islam itu mudah. Budak ada lagi zaman wayah ini. Ada lagi budak, ada kau lagi kan? Gugur sudah kafarat bayar budak tuh gugur. Puasa 2 bulan, udah sanggup juga nah. Sanggup juga, nang sebulan aja kan lucut. Ini 2 bulan berturut-turut, gugur pulang. Apalagi orang penggaringan, apalagi orang pekerja berat, nyata kada sanggup, gugur. Nah sekarang bayar nang memberi makan nih bang, kayak panah orang makan 60 orang, segan seorang aja, maju sehari habis, maju sehari habis. Nah, dan sebenarnya itu keadaan-keadaan seperti itu, akhirnya ujar salah satu daripada mazhab Syafi'i berpendapat, daripada ulama-ulama Syafi'iyah berpendapat gugur kafarat itu, kada wajib lagi dilaksanakan. Cukup tobat, minta ampun kepada Allah Ta'ala. Itu ala ahadil qaulain minas Syafi'iyah, atas salah satu dari 2 pendapat di kalangan mazhab Syafi'i. Ada juga pendapat lain bahwa ini hadis bukan menunjukkan gugurnya kafarat. Nabi artinya naikam beri makannya haji bin ikam lo itu sedekah dari Nabi untuk si rajul tadi. Tapi kaina, nah ini takwilnya nah itu sedekah Nabi kepada si rajul, ujar nang ulama lain nih. Nabi itu bersedekah kepada si rajul karena memangnya orang fakir, orang miskin. Tapi di situ kada ada menunjukkan kafaratu gugur. Artinya kaina bila inya mampu, ada berejeki, ada berduit, kawan nukar makanan segan bayar kafarat, mesti dikerjakan, mesti dilaksanakan, mesti dibayar tetap. Nah itu. Jadi ada 2 pendapatnya dari mazhab Syafi'iyah ini. Kemudian maja'a fi fadlil i'timar fi Ramadan. Riwayat nang mendatang pada keutamaan berumrah di bulan Ramadan. Apa fadilatnya berumrah bulan Ramadan? Seperti berhaji bersama Nabi. Ya Allah. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa 'ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.